Inilah saya ni karon hingga kebangga borok ke anak sini baik kena ani kasih video ni uploading ha untuk dongor TV abo to ang harassment khaijang mani no tuye hingga aro to video nung nai rok hingga to an personal senior rok nang ke to sini gala to but ani jate gusti joto nang sini baik ya hingga ambagai ang tabuk jekino se sini baik hingga batang ang puiton sina ba hai diba hingga ang harassment khaijang mani no tuye tabuk je accused Chondon Deborma bo romjak tabuk arresting ha Chondon Deborma arresting tabuk bo sidai thanawo sini Mohanpur sidai thanawo gang aro thangi tongo naigena aro thangi bahai bumti ang niyai daman manya thangi nei gona karon tabuk to rang pusha paiman se joto kisu ga ang to gorib borok jani rang pusha kurei bat ang Thaban thuiteng thabang thangteng ang kubuyo tonggoi ang kubi kong sai thangnai ang ani rights ni bage ang chirigi thangnai hingga norong no ang phunuknai tang hingga tabuk ang media no call khaima ba borok khaina to huni saya ko saimanya borok phara thaini phaya confirm khaya gam bage ang bisa saiman liya hingga ang thide jaga social media handle khayu hingga ba ang lo thaje thaini saire sini lukurong no ani dol rong no ani bayab rong no ani bage ang Gojo parani kamiwo mela achuk thani khoroksa belum phalanyo khaklabo yak tangai dagari khikla ke hnai no tabu kaisa kok tomato news on gumang khana o bukhukjwk khoroksa bo content creator Buguma khana naro o biduni screen bini mangli je bo bini Facebook live bo phaje bo bini kot marno sai khnar mani bo Facebook live bo phaje kabu ko wi sai mani bini adino tama pati maro ko hangkai buguma khana khorsa content creator mute hake yak suluk ba khagla bo yak rui dagari khile jeng mani mangli kaisa mani ang experience ka mo na tayo okay Boyana joto no sabai uta mane yang ni borong uta joto no chin borong mang no joto no muti kebang kung no sawa kes khaya hangga sakamu hunai ang tangi kes khaya tong na ba bono khari ro hor layu azagani ang saka bono romuina rdi asugi kok salai ne chengka hamya botangi ano heres khai amti hinita adino a tin taring ne hora tin tarong na like hangga ba Chatari nung kata, enggak saat ini asyugo, yang ektan sungyang kita ni bising rokong na ito. Ini mobile buro no, saya ini mobile no kamu kena ada. Enggak, abon bagai ang online macam ka, ang kem no bisa sekai man liya, ang ani mekang no blur kai reka, hai penan tako buku rok, ani joton sini bang ani korang sini, wote mekang no blur, hampa na asagang kaya muti joton no features rok sini witongo, hai diba, ngang tabung mohon purthana wo thang witongo. Saimanya arang justice da mano manya do hai pono ang naine justice mana ni ang ke korean logi ang an basebe shiminu phayo an logi basachi kon batongo ani logi ke bruna shikari do so to no sabu tangi kesre no kono pai mano ne ang no ko painen chesta khaja bo ang be contact khaya bo miya phano contact khai mano ang bai bo tini tabo Police by arrest khaja giche bono contact khayo nomoro ongdui bono sori raksan hoka bujo ang bono saka ang bono map khayo ne tangke ni jini borok le ang map khayo bono map khanya after borok tam sa ulta mane ano se joto dusna dikhni shao mane nijini nok ni borok no nijini nok ni borok no mistake ngai nang case rejecting thaka ni chadin saudo ga botam ko ba bo angga hangka bui to saimang galak bele bising tam choli tong borok ano tam sai tong bui to wan sungai je bui ar kong ma hamya comment khaine betong ang nuka am bagang onek depression thangna nai tong wang ani mental onek disturbing tong bobe hamya khaja ke ani mental disturbing tong abso ulta ano mang hamya aro sanai betong tong do ko kuri ang abna han customer sa gang handle khai tong no tabu bo ang channel no ring hormani phara phaine phaya ang saimia Genor go buji bashi ta bahai bumti choli to gang naigrana bahai nga bo jodi ecology rok sannai map sannai ga ang ani Facebook live tin phunung nai do nga tabu khabai naigrana aro ta live rok khaida mano maya ang saimia ang tini tamo ngai ang saimia abuni result joto police ni thana rok da ano bono map khairi baidi minin jaya da hni sano
ba bono da support khaina ana da support khaina ang saimi ado but ang oro je buri tite hake lai phai tong mane ang saksa heres khaijang man kong samani ke bo buri phai sagla obo belai lachi mai simsa do hapino ang sawo tangka ani right an right tong ang sana nango ang kubuyo ang basa nai kubuyo hangka ang thopan thoi thangteng ang kubuyo tong ang khoinai ang kubuyo tong nai hasi ngen nai nei gen ani kes bumte yang no borok anu tini phungo sahara kok salai paile nei hini bondu ni phun lai khai ho monan phun khai dahi an bagi wasa check khai ri hingka borok anu sahoka tini phungo cash withdraw khai ri hingkang withdraw khaina bosita ka bo social media phaine bete sorry sanai mane sorry sandi rokni ang sakata anti hingke sang khainai hine karon obo tini ostondon khanate khaisa borok phana om haike bari wimanu karon amti khaijage bosung siring tongkang ke ingya sini buri besaro especially sung amti ke siring tongoi engya sung basana na usak sak be bagai ani mental ang tabu khano ka hamke prepare ingya kudo ang ekdom bokrok ani ekdom ko jaksi tang ke je borok amti hai engo ang phun do kana klang a borok no saiman nai